Mbiamano mwanchu muligere bagetaseni kia Ndizi TV uliogendete gutubwatia Chinsa chiga chia bano mubaso Chinsa Isano na Ibere chitarikine 23 umutenyino yo kabere omwaka w'ekiribu 2023 na ikira igase studio agera nkomanye asenchera yo bwenge na ria yagendete gukoreka aseriro balito lia Gusii na baigo Kenya engima ayo kagenderete igo mwanchu muligeria bona nigaba MCA 33 ekero bale aba MCA 35 kurwase county ya Nyamira banyareko bagwaka ekura yogocha ku mwaka isiko omwaziri of finance kusamangana yebesa amonenibo omosubati Emily Ongaga asoko genda mamincha nabokoreri bwobisi yae abwase atogekane na mamocha mange egeikaro kegendereta sebono ase county assembly ye county ya Nyamira abwase bulikito bomangana maya job mangi agenda tugutubwatira roboti oruo asenchera yoboikirano asibalimo gutubwate gwetera senchera ya mitandao gendera gutubwate Ndizi TV News Digital abonensemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube ngoira nande bonasege kekerebosio agera nkomanye ayo manayanda mange asenchera yobwenge. Nchini gonkoro kwa sara Nyarangi Ontita nole tukubwatira na komo kurwa sensemo yibimanyerero nigakoro kwa Joshua Auta nigoto gochaka na roboti oruya kigima abwase getaseni kia Ndizi TV wetera somolikito Captain 001 Ndemo Steven ai wiki yaeta anyara kobaga kumulikiro roboti igoro ya makongo omwana Sofia bosiboli anyara tukobaka wetera ekiagaraniga ikaransirita matemwa ye kirasi kia 5 na 3 kolenda singencho yobotaka tanyara kobaga kogenda ase skuru ye secondary kolende na mangana maya kigima ekiagero omwana oyo onyorire obokonyi bwe scholarship ase skuru ya St Mary's Juniors ase county ya Nakuru abwasara chigosoma sege kakimya kene bono atali wakanera kende gionsi abwasoro kirio mogoko ye na kwiranaria mbuya mono oboteneneri bwe skuru eyo asatebire na chikobeko mokia ase baiga kiregetaseni kia Ndizi TV ngambia mono asoko morekere mechando yaye na bono Nyasaye oigure ekirero kiaye amangana yo asenchera yo bwikiranu nekere kuragensema ya bono botuko kolende tigatorarigereria enkwana yo mwana Sofia bosiboli. Amajina ninaitwa Sofia Bosiboli kemo nilifanya mtihani wangu wa darasa la 8 kutoka shule ya Kionganya Primary School nilipata alama 323. Ninashukuru kwa watu wa Ndizi TV maana waliniweka media na ninashukuru Mungu maana nilikuja shule inaitwa St Mary's Juniors Mission Girls High School. Ni director wa shule Geoffrey ndiye alinielekeza hadi nikafika huku. Ninashukuru pia maana amenipanga, nimevaa uniform, niko sawa. Nashukuru Mungu maana anaenda kunishikilia kwa masomo yangu na ninaamini kuwa nitapita kwa mtihani wa kidato cha 4. Nashukuru, barikiwa watu wa Ndizi TV. Aroboti urubono Captain 001 nagendete koro suikira asenchera yobu kiranu kigimoch koro nyora samangana itamaya ye Chinsa chikobwatia korobu mwanchu muligereria toike asensemo ya magena igotoka imeyabu machoge burabu county ya Kisii abwase kiombeke mo kyabanyagitari koro Pink Organization koro sense ya America baikiraroro na nigo bagendete korwa obokoreri bwabosa anene obolingoria igoro yoborwire wasafiko kansa wose kansa yoro iboro asabasubati abwasa basubati bonsi nabamenyi bensemeyo ya magena baboliwe wesokya eliokorengwa onyomo chando gotoka banyoro bogwenia ase chingaki chibwenerete mulikito bomangana mayamilde momanyi boigo nagendete kubwatero botu rwa senchera yoboikiranu kolende tigatora tegerera enkwana gatia batene baba chenu abo bagendete korwa obogwenia gose bagendete korwa obolingoli bwabosa asoboroire bwa kansa yoro iboro. And I'm also the Vice President for Pink. And Pink is an organization that comes to Africa, Kenya especially, to treat
screen and prevent cervical cancer. We all know that in developing countries, cervical cancer is the #1 killer of the women. And if a woman is gone, the community suffers. And we want the women to go out there and let other women know that we are here today. And as Mheshimiwa said, we are going to the other side and you can follow us there to be treated. Abamenyi amona batumeki bebara ya Nyakoe matongorio toigo egotoka ime bunge ya Kitutu Cheche South wana nigo beso kire na kwemurungania igoro ye pare yembe etali gweteka mono nabana boda boda amona batumeki bande bepara abo batebirenge pare yo nige gotebekana nga yakolire korosiwa kurende kere kurigerirwa nigere pare mbekegima anene kero begenete ngabo siaiga emburane chigo twenyinge eyo era abo bokongu asaba na boda boda na bantu bande nigo bono babulia serikali ya kaunti ya Kisii na baiga serikali ya nene weso ya gati na kwene kyabune pare yo ya rosigwe elie enyareko bagekore tobokoreri asenchera yo bororo kigima totegerere gati birengereryo byabatumeki nabamenyi bepara gosina bamenyi korwa sensemo ya Nyakoe matongo liotoigo na karavat na wameichenga tu hivyo kiolera. Sasa mvua vile karibu kama leo imeanguka kidogo, kama siku 3 kutoka sasa haitapitika. Lakini pande ya Nyakoe wameandika wamemaliza barabara. Sasa kilio jetu kama mwananchi wa hapa tunapanda miwa, kuna mandisi huku. Hata hao jamaa wa pikipiki ni ngumu sana kufanya kazi yao kama hii mvua imenyesha hata kidogo. So tunaomba serikali, tunasikia kuna governor, kuna MP, MCA, wote sijui vile ilifanyika mpaka hii barabara ikawa imeandikwa iko complete. Nabune nchere ya moyo gotanga okunererigwa kwa bana banyaruka amo noboene bwabo wana nigo ya serikali ya nene ya chakire gutarira enyomba ase bali bakunire no muchando bwo kunererigwa kwa boene bwabo abo barabasubati nabayigo abana banyaruka nakoligia chinchera chingikeranu igoronga na kibago kora amarito amapema nabayigo kwambokerigwa kw'ibinyenyi bya HIV and AIDS ase county ya Kisumu nechi county chinde ase ense ya Kenya okwana nabaliki bamangana no mosemia gochia Ibwense go sobisio mura Ibwense oyoro mosubati Harriet Chigai oyotebire buna na chekwenekia babe kiremero belio korwa bisi enene yo mura Ibwense kwenekia buna nkorwania bare esegi igoro yechisegi chegenka naboigo kunererigwa kwa bana abanyaroka nigaya kwanaya ase county ya Kisumu asacha keire umurobelio yobo gotarira enyomba ase nyomba na kwenekia buna ngokwanera bare bali bonsi banyariko bakunererigwa mona basubati na bana banyaroka. We have to tailor-make all these safe houses to be able to address the need on the ground. Key point is, can these safe houses be self-sustaining? That is why I'm here today, because you find that all these safe houses have been constructed, but none of them is working, none of them is admitting victims. And those which are admitting victims, the victims then are not able to sit in. So the question is why? So that is why I'm here, so that by the time we are going back to our offices, we get to know wiki ya mayoka ya etire maega ya operation gosomorobelio oliboko irania chibunduki gochia serikali bali babwate mamincha nelichiko gosekorwa saba menyi bechi county chigotoka ase ensemo ya Rift Valley kobwatekana no boibi bwetugo no bosagani bwarorekanire bogoikiraniwa ase chi county chira ase ensemo ya Rift Valley kwanekya yo no moteneri bw'abanyanyimbo gosomo regional commissioner w'ensemo ya Rift Valley aseleta Dr. Abdi Hassan oyo anakiribuna goikabono chibunduki emerongo 23 nigo chanyariko bachikoiranigwa goikabono ande nigare no kwegena echinde chinyinge nchigendereko bachikoiranigwa no nyamatukali babegeto yo koirana chibunduki goika omoelyo nigo baiga enakirie baba bekire abasagani gosaba ibibetu go babere byara na ende baikiwe ase ekigambiro chinga kibagendete gotinya oborendi asensemeyo ya Rift Valley. Incident that we had was yesterday
in Kainuk, where bandits attempted to raid police and also attack members of KDF. And in the process, I think they met what they were looking for, and they were repulsed, and we also arrested 2 bandits. These bandits are already charged in court, and investigations are continuing. We also recovered 1 fire. But in total, as we speak now, we have recovered a total of 23. Sekta y'obutalii gose tourism aiga sense ya Kenya nigegendrete gokoria buya na igoneganeirie enyareko bakegosirwa bunenjera yamoyo kogendera gokinia ebirengo bya sekta yo ase ense ya Kenya. Yenengana ya kwanetwe no mawaziri bwa mangana y'obutalii gose tourism omusubati Penina Malonza oyore no bwene buna kwetera okubwaterana n'ekiwizara kinde gati abeli y'abasombi mbachikwene kiabuna obutalii bwanyareko abogokinibwa ase ense ya Kenya na igo komenta enibo gochaiga ase ense ya Kenya. Nigo igatebire omwaka bwechiri 2019 niga sekta y'obutalii yakorete bya kigima na baigo omwaka bwechiri 2022 sekta yo yatemete gokora buya asari no kwegena ukorubona igo mwaka oyo wechiri 2023 goika omwaka bwechiri 2025 ense ya Kenya ase sekta y'obutalii nonyorenga yakinire ase birengo bya igoro. Ministry of Transport is actually an enabler of this Ministry of Tourism, and therefore we are in talking discussions. We are talking with my colleagues in the Ministry of Transport, and again, where we can, we are also contributing towards renovation. Like to date, we have actually partnered with the Ministry of Transport in a renovation of Diani airstrip. We're working together as a team, and as a team, as you've heard, we're going very far. And so for me, I say there's an opportunity of growth, and basically we're looking forward, not going all the way to 2027, but seeing ourselves come back to the levels that we were in 2019 by actually 2025. Wizara y'obochenu amona babwatani ao bobochenu aiga sense ya Kenya nigo bachakiri umurobelyo bene kwene kiabuna ngukinya bale sekta y'obochenu weika ase ebirengo byeigoro kolengana nabatereneri abo nigo batebire buna bakolire buya korwa sense ya Kenya echaka konyora umuchando bw'ebinyenye bya COVID-19 ase kolengana nabarabwo abanyagitari korwa ase nyagitari chonsi aiga sense ya Kenya nigo birwa mono aso kwene kyabuna barwaire b'ebinyenye bya COVID-19 mbanyore tobokora libuisaine na inde mbagendete kubwatereria na kumanyanga na kibagenderete weika ase chinka cyabo nigo batebire abakenya bagendere kwirinda korwa se binyenye bya COVID-19 ekiagara mbigenderete ko bamonaintwe ase batebire abakenya babwatya machiko bunare yo wesaba maboko yo kubeka a mask nabo igogo keep social distance bunenchera yamayo wetanga korokanyora ebinyenye byo. Key milestones, of course, was the use of tocilizumab, a very tough name, for severe COVID disease. Of course, the ministry facilitated this by providing emergency use authorization through the Pharmacy and Poisons Board, because most of these medicines have not been registered in the country. But when you use this tocilizumab, we realize that the use of oxygen was even less. Patients would stay in the hospital for a very short time, and more so we saved very many lives. This treatment is still available, and we are able to provide across the country for free. Mwanchu muligereria ayunga tiyaria togendetu kwaleganeria chikonyanyora na inda samangana itamaya ye Chinsa chikobwatia kulende ngwakangambia mono kirage aso kugendera gutubwatia gwetera senchera ye mitandao na otole muna Ndizi TV News Digital abone nsemo ya Facebook abaigo Ndizi TV News nsemo ya YouTube na ndina bogo tweet @Ndizi TV News ngwakangambia mono ase muligereria bali mwensi mwatomere chiujumbe yabo mama Kesami yule moja John Kibati Laban Onami na mashabiki mwensi bali
magenda tugutubwate gwetera senchera ya online twakangambia mano kirage ende mobaisa gusuke kiagere meroberie menge mia ncherere gocha abo mwanchumurigere nongo ikero mwari bo mangana maya Chinsa Isano na Ibere kurende nkogo sabanga tobaisa gusuka tobaisa konyegera korwa Ndizi TV nero bwansu bo Gusii ole tobwaterana komo korwa sense moye bimanyerero nigakoro kwa Joshua Auta chingaki Abigail Nyanchama ayenekire kwa yanyorironsi gwetera senchera ya mitandao chibicha amona mariogi ekero bagendete kubwaterana noyo minto melody incheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita twaruburigereria borobia Ndizi TV Ubwansu Gusii. Alright, asante sana mwanchumuri wa Ndizi TV. Asumuru wichinge kiritukolia robuna botambe tigankwali nsanga mange tokuwa na mange. Kwa tangoro kwa tereka buna ige tinginye kinga? Kinga ini. Kiriyo bondi kyagache murego twagasaye mwaye. Embureke ko tugasaye mwaye. Tingigikero cy'umugusii no murobyo bw'igikoro cy'umugusii. Uyure ne kirenga ikigukomanya chimbwe cy'umugusii. Chinyencho Chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga. Rienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyorwa ase cyombe kya risiriye gosine ndagara yabande ombonto debwensi nonya no omwama to yawo kobeke ibo ige amate yarenge kurinda omwana bako mwana okina muraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'Igusii iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho moseri irietarinda goroku nyakiaye no muntu orego koregas ne chinguru chiaye aro siendagera yaye na ndari endagera yaye enugutenene ebwate bisaku byose pibya ulimwengo engima yekoroku ekoroku tuwarego tebanga nengiya nyindigetie nyemanye nengiya enuguteyo ekeroko teba abasungu abaindi twari tariki nere kira ritukulia la misi Chinsa Ibere chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma Chinsa Isano na Ibere nejideke 15 chia mugaso Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke